Dom Leandro Maria Alves inaugura Kapela Antiga Berkeloi ne'ebé mak hetan renovasaun. Kapela Berkeloi hanesan kapela ida ne'ebé antigu liu iha parókia Venilale, tanba kapela ne'e harii iha tempu portugeza, tinan 1963. Antes atu halo renovasaun, sarani sira mak halo kontribuisaun hadi'a kapela ne'e, maibé paradu no la iha kontinuasaun. Tanba ne'e sarani sira iha Berkeloi kontinua husu apoiu ba Dioseze Baucau, hodi apoiu fundus atu kontinua halo renovasaun ba kapela antigu ne'e. Hafoin halo inaugurasaun ba kapela ne'e, Dom Leandro Maria Alves husu ba sarani sira iha Berkeloi atu kuidadu kapela ne'e, nune'e bele hasa'e orasaun ba Maromak. Hanesan ohin ita rona hotu ona, buat ne'ebé importante liuliu maka ita buka atu kuidadu. Kuidadu ne'e la'ós kuidadu de'it ba iha edifísiu, maibé kuidadu mós iha ne'e hatudu ba ita-nia an ida hanesan dehan igreja viva ne'e. Ita-nia an ne'e maka hanesan igreja. Ita buka atu hatudu ita-nia domin ba iha ita-nia an hanesan sarani, ita mós buka atu hatudu ita-nia domin ba iha edifísiu ne'ebé maka foin inaugura ne'e. Ita hatene katak ida-ne'e, igreja ne'e, kapela ne'e, sai hanesan fatin enkontru, fatin santu entre ita ho Na'i Maromak. Tanba ne'e maka ita buka atu kuidadu halo didi'ak, ita mós buka atu hadomi, no buka atu hanesan ohin ita rona ona iha fatin ida-ne'e, bele halo ita hasoru malu liután ho Na'i Maromak. Prezidente Komisaun Bernabe da Costa Sarmento agradese ba parte governu no Dioseze Baucau tanba apoiu ona fundu ba renovasaun Kapela Berkeloi. Ida forma osan mak ho ninia montante dolar 8.299. Ne'e mai husi eskolas, sukus, ka aldeias, bairru, empreza, no ba iha indivíduu. Ida-ne'e hetan fontes husi ida-ne'e. Osan ba reabilitasaun ida-ne'e fundus loloos mai husi Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl ninian, liuhusi Dioseze Baucau, ne'ebé iha parte CTD ninian. Ho montante osan iha 54.170,86. Reabilitasaun ne'e hahú kedas iha fulan Agostu. Entaun, iha data ne'ebé mak fó iha ne'ebá loloos atu finaliza iha dia 25 de Janeiro. Maibé, ho esforsu no servisu maka'as husi kompañia ne'ebé mak hanesan Berkeloi oan mós husi kompañia Watudaba, nia finaliza no konklui lalais kedas ba reabilitasaun ida-ne'e. Ba ami parte komisaun organizadora ninian, ami sente orgullu no kontente tebes. I la'ós kontente de'it, la'ós orgullu de'it, maibé ami hato'o obrigadu wa'in no agradese wa'in ba entidades hotu-hotu, hahú husi família, indivíduu no to'o ba iha parte governu ninian. Kapela Berkeloi pertense ba Parókia Venilale no akumula sarani husi suku rua mak hanesan Uma Ana Iku no Uma Ana Ulu. Lamberto da Silva, GMN.